Adubu amukasu mahakna mamang takiba khonjel sing adu taba horaklami. Khonjel adu tabada Ajgar kimanduna hiblambadagi haugalakhi amadi tumina famduna leirami. Ikhang khangaudana amukasu khonjel ama laklami. Ningthaugi lambi thau, ningthaugi lambi thau. Khonjel adu tabada Ajgar kimanduna masa adu niklami. Ajgar na kina lamhang adomda chalami. Amukasu mahakna lamhang aduda mamangda ukhiba ningthaugi rally adu amukasu urami. Handakti Ajgarna rally adu da satliba mi sing adu thawai ngaktani haibadu mayek sengna uba fanglami. Mi sing adu ki marakta ahingba mi amata yauramde. Mi sing aduna setliba fizol sing adusu sahi kayagi mamangda makhoigi mapu mabendawna senaramba adugumba ngakta oina senarami. Rally adu mahakna mamang haptagi sanggol sen numita ukhiba rally adugumna sap manana satlami. Ningthau amadi maharani adusu samu mathak aduda